Nisoenggipa sakantikon ia Abdon Bawi channel-ni gital video-na rimchaksoa. Ripengrang, ia video an·ching daluko ranjibra ine biming mingjitna am·gipani bidingo knangna. Ia screenshot ka·gipa photo da·o social media-o namen viral ong·angengaha. Anga chanchia bang·a manderangan ia photo-ko screenshot ka·gipinko Facebook-rango ba WhatsApp-rango niksoengnok nemna. Jeon ia Hub News-o parakata gita chacha uako screenshot ka·emna da·o social media-o viral ong·angengaha. Da·o ua photo-o nikani gitade ia daluko ranjibra ine biming mingjitna am·gipako Hub News-o parakatamo. Diba iara kakketma, tolasama an·ching ia video-o name dake talie ra·angna. Skanggipa an·ching ia viral ong·enggipa photo-o maiko seachim uko an·ching skanggipa poraiangchengna, na·simangba poraiangna man·gen. Ia viral ong·enggipa photo-o seani gitade indake sea. Hub News, Garo Hills a·jani Dalu songko NGO aro Daluo songdonggipa manderang ranjibra ine bimingko donchina jinma ku·cholsan ong·e chanchianiko dakangha. Demnono see more ingipa donpengachim. Da·o iani bidingo A·chik Holistic Awakening Movement Dalu Regional Unit-ni President Cham N Sangma talataniko on·ataha. Uni aganata gita Hub News-ni photo-ko screenshot ka·e, uko edit ka·e, social media-o upload ka·aniara manderangko jajatna tol·e dakgipasan ong·aia. Da·o dipet daluko ranjibra ine biming mingjitna Daluni Darang NGO aro Darang songni manderang meeting ka·a dongkuja aro iani bidingo chanchiaba dongkuja. Ian NGO-ko tol·e bodnam ka·na dakanisan ong·aia. Da·o dipet iani bidingo darangba chanchia dongkuja. Aro AHAM Dalu Regional Unit-ni President indakeba taldabatangkuaha. Badiaba WhatsApp group-osa ma·sichina ine agan ritinge roachimkon ukosa saoba na·blok dakgiparang fake news edit ka·e ka·dinge rona tarianisan ong·aiachim. Indiba da·o mitam manderang iako ma·sisretenga, mitamrang jajajiji dakpilenga ineba ua talatangkuaha. Degimingna da·o iano AHAM Dalu Regional Unit-ni President-ni parakatani gitade ian tol·gipasa ong·engamo. Degimingna angaba an·tangni ma·sia gita ia photo-ko niemingna iara tol·ama, bebema, edit ka·asama, ma Hub News-on parakatbebeama, iako on·tisa taldabatna skengamo. Da·o iano Hub News ian da·o Meghalaya-o aro North East-o namen dal·baenggipa ba dal·enggipa regional news agency ong·amo. Degimingna iano seanirangko nigenchimode ian professional ong·ja. Professional ong·ja ine aganatengon ian ma·sia bujok ian saniba tol·e tarie rogiparangsan ong·a. Iano seanirango jilma inerang seamo. An·chingde lekkao seaniode jilma ine seja, pangnan jinma, JINMA sa seronga. Uni kosako aro ku·cholsan ingipaoba raka dongja, aro una skang seanirangoba name manchan professional ong·jamo. Aina Hub News bebe gita parakatgenchimode bang·an niken aro iano seanirangba professional ong·genchim. Unbaksana da·o minggipin iako edit ka·a ine ma·sianiara pangnan ma·sibo ia Hub News inggipani ka·mao basako post ka·achim ukoba nikna man·gen. 1 day ago, 1 week ago, ba 3 hours ago, 1 hours ago nemna seanirangko nikna man·gen. Indiba iano edit ka·gipade ukoba galjok. Bano 3 days ago, 2 days ago, 1 day ago ingipakoba kimite galaha, ianode dongjajok. Degimna an·ching ianoba iade fake news nemna saniba edit ka·e rogipa ine ma·sina man·gen. Aro Hub News-o da·o dipet ia dakgipako parakata dongkuja. Ian saniba kal·ake roe viral ka·atgipa photo-san ba screenshot ka·a dakgipasan ong·aia. Uni gimin da·o NGO-ni talatani gitaba da·o dipet maming biming mingjitna chanchiani dongkuja. Aro angni ia photo-rangko nisusae nion dingtang rikaniko ma·siani gitaba iano fake news nemna ma·sina man·a. Iasan ia video-o talatani, nisoenggipa sakantikon mitela.